Azul, azul d rrbeḥ fell-awen, ssarameɣ aql-iken akk bxir wa ɛla xir i tettilim. Ay imsefliden-iw imeɛzuzen ucbiḥen, am wigad i yellan di Facebook, u daɣen wigad i yellan di YouTube. Ad wen-d-iniɣ aseggas amerbuḥ amaynut i kunwi ay imsefliden-iw, ssarameɣ yufa-ken-id bxir wa ɛla xir, u ssarameɣ daɣen mkul aseggas ad d-yettuɣal ad ɣ-d-yettaf bxir wa ɛla xir. Ad wen-d-iniɣ, yeɛni, xedmeɣ-d kan akkagi, kra kan akkagi, kkseɣ-d ciṭ ciṭ, yeɛni, di les vidéos-agi. Ayen kan imi waɛaɣ kan akkagi skelseɣ-d ciṭuḥ, nniɣ-as ad t-id-sdukleɣ, ad t-id-xedmeɣ d tadwilt ɣer YouTube, ayɣer xaṭi? Ad wen-d-iniɣ ur bniɣ ara, xaṭer bɣiɣ, yeɛni, ad d-mmeslayeɣ ɣef yennayer-nneɣ, imi werɛad yella d acu i ttuɣ, qabel, ma yebɣa Rebbi, ad d-xedmeɣ tadwilt ɣef yennayer akken iwata lḥal. Am akken neẓra, neɣ a wigad ur neẓri, mi ara d-yaweḍ yennayer, ssmana meqbel neɣ ddurt meqbel, nessewjad-d lmaklat yakk n Leqbayel. Ad ten-id-nesdukkel irkelli am akken-nni ara teddukel twacult ɣer yiwen wemkan. Nekkni di leǧwahi-nneɣ neqqar afḍir i uḥeddur. Xedmeɣ-awen-d aḥeddur akken srid, xedmeɣ-d daɣen lesfenǧ, xedmeɣ-d berkukes. Ilaq ad ilint teɣrifin. Tamdakelt-iw texdem-iyi-d, yeɛni, tiɣrifin. Nniɣ-awen am akken ḥusseɣ di tmurt i lliɣ. Yeɛni, weḥd-i i xeddmeɣ kulci dagi. Xas akkenni, qubleɣ yennayer s isewwiten-nneɣ. Ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, ass-nni n yimensi n yennayer ur d-xdimeɣ ara srid yid-wen. Xedmeɣ-d berkukes d seksu s sebɛa isufar. Slexseɣ aksum-agi aquran deg yiḍ-nni, i ṣṣbeḥ-nni, heggaɣ kulci deg yiḍ-nni, i wakken azekka-nni ṣṣbeḥ i tifsus, yeɛni, liḥala. Aql-i xedmeɣ-d yakk ayen yeɛnan yeqqur, yakk ayen i nejmaɛ deg unebdu. Di ccetwa, ilaq ad t-nečč akka am llubyan bu leɛyun, d ibawen, d lḥemmeẓ. Xedmeɣ lɛess daɣen, xedmeɣ tajilbant akked lxeḍra irkelli. Nesdukkel-it, xedmeɣ-d berkukes, wagi d seksu, d aseqqi n seksu, yeɛni. Ma d aseqqi n berkukes ur t-id-skelseɣ ara i yisufar. Nniɣ-awen qabel, ma yebɣa Sidi Rebbi ameɛzuz, ma nedder, ad xedmeɣ yennayer akken iwata lḥal, ma yella kra sewjdeɣ-d kulci, ama d imeslayen, ama d kullec, d kullec, kullec, bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ ɣef yennayer. Aseqqi-agi d aseqqi n seksu, ma d aseqqi n berkukes ur t-skelseɣ ara, surfut-iyi. Heggaɣ kulci akk leǧwahi n ṭhur, akk akken i rriɣ i berkukes akked seksu ad yeww. Wigad i d-yennan ɣef berkukes-agi, ayɣer ur d-texdimeḍ ara live ass-nni n yimensi n yennayer, ad wen-d-iniɣ ur zmireɣ ad xedmeɣ live, ɛla xaṭer ceɣleɣ aṭas, aṭas, imi kulci weḥd-i, ilaq-iyi ad d-heggiɣ kulci. Syin ɣer-s, mi rriɣ kulci ad yeww, imi i ttarǧuɣ inebgawen-iw ad d-awḍen, nniɣ-as ad d-heggiɣ ṭṭabla, yeɛni, ad tt-id-reqqɛeɣ irkelli. Imi anda i xedmeɣ, ama d aḥeddur, ama d lesfenǧ, ama d les croquis, ama tamtunt n zzit, yeɛni neqqar-as taḥnunt n zzit, u daɣen tixlulin-agi ufiɣ-tent dɣa ddant-d kan, yeɛni di lebɣi-w. Reqqɛeɣ-d irkelli ama s weɣrum-agi n leḥwal irkelli n triras i d-ssewweɣ s zzit. Nniɣ-awen-d xedmeɣ-d lemsemmed d lesfenǧ d les croquis-agi, d uḥeddur, d teḥnunt n zzit-agi, d lqahwa, imi ahat ɣef 4 ara d-awḍen yinebgawen-iw. Finalement, ur d-wwiḍen ara ɣef 4, amnewt-iyi. Syin ɣer-s reqqɛeɣ-d axxam-iw s wayen sɛiɣ kan akkagi. Ma d afexxar, neɣ ama akkagi d ixellalen-agi n Leqbayel. Ad wen-d-iniɣ ulac am isufar-nneɣ, am leḥwayeǧ-nneɣ n Leqbayel, am acek-iten mliḥ mliḥ. Syin ɣer-s, azekka-nni n yennayer, ass amenzu n yennayer, qubleɣ-d amenzu n yennayer s tqendyar-nneɣ taqbaylit, s tqendurt-nneɣ taqbaylit, imi d weltma-tneɣ Malika n Ɛeẓẓaẓika i tt-id-ixedmen, i d-ixedmen tiqendyar-nni i d-xedmeɣ akkenni. Dɣa d yiwet d tagi, atan ma twalam-tt-id di ssirit-nni, ass-nni, xedmeɣ-d tiqendyar i d-texdem Malika n Ɛeẓẓaẓika, wigad ur mazal ur walan ara srid-nni, le défilé-nni i d-xedmeɣ akkenni, tzemrem daɣen ad twalim, ad truḥem ɣer la page-inu di Facebook, ad twalim srid. Nniɣ-awen deg mi kfiɣ irkelli srid-nni n tqendyar, umbeɛd nekk akked yessi xedmeɣ-asent lḥenni, nfuṭi, nexdem irkelli tteswirat et tout. Voilà, nkemmel i yennayer-nneɣ. U ssarameɣ d yennayer aɣ-d-ittafen bxir wa ɛla xir, wa ad yessebɛed aṭṭan-agi fell-aneɣ, akken ad nuɣal am zik-nni. Ad wen-d-iniɣ ad ken-ǧǧeɣ kan dagi, bɣiɣ kan ad d-iniɣ i wigad i d-yernan d imaynuten ɣer la page-inu n Facebook, ad wen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant, u daɣen i wigad i d-yernan ɣer YouTube-inu, ad wen-d-iniɣ tanemmirt s tussda. I wigad ara d-yemmagren tadwilt-agi, ad ḍelbeɣ deg-wen ad tɛefsem ɣef tqeffilt i yellan ddaw tedwilt, ad s-tafem d tazeggaɣt. Ɛefsut fell-as akken mkul mi ara d-xedmeɣ tidwilin i yecban tigad-agi, kunwi ad ken-id-ilaɛi d imezwura. Ad wen-d-iniɣ ad ken-ǧǧeɣ di lehna d lxir, ar timlilit yid-wen.